Schonns 2009 huet d'ADR an hirem Wahlprogramm festgehalen, Die ADR spricht sich gegen den totalen Überwachungsstaat aus sowie die Anhäufung von biometrischen Daten, gegen Online-Überwachung, gegen Speicherung von Daten an esou weider. Der Wert der Privatsphäre muss wieder als höchstes Gut geachtet werden. Dozou sti mir och haut nach, och am Kontext vu Corona, zu 100%. Der honorabeler Kolleegin Viviane Reding wëll ech fräi nom Benjamin Franklin soen, Deen Fräiheet opgëtt fir Sécherheet, oder an dësem Fall d'Gefill vu Sécherheet, dee verléiert um Enn béides. Mir sinn also erschreckt iwwert d'Ferveur, mat deeër hei eis Kollege vun der csv d'Iddi vun esou enger App verdeedegen. Villäicht ass et dem Fakt geschëlt, datt d'Madame Reding Member ass am Verwaltungsrot vun Aqua Geewert, déi viru kuerzem eng Firma opkaaft huet, Innovelan, déi hirersäits E-Health Software Développéiert. An ech wéilt haut net an der Haut sinn, leider sëtzen se elo net do, vum Gilles Roth a vum Laurent Mosar, déi sech hei an dësem Haus fervent, mat gréisstem Asaz asetze fir de Respekt vun Dateschutz. Wéi mussen déi sech haut fillen bei dëser Presentatioun? Siele soen ech dem Premierminister Merci, mee haut hunn ech haart an däitlech très bien gesot. Zu senge kritesche Remarken iwwer dës App, déi ech zu 100% deelen. Deen Très bien koum aus ganzem Häerz. Ech si frou, datt sech heiansdo bei der DP nach e gudden a staarke Rescht vu liberalem Geescht weist. An ech soen Iech ganz einfach Merci. De siwwenzéngte Véierten, Här Bettel, de siwwenzéngte Véierten huet mäi Frënd Fernand Kartheiser hei eng Motioun presentéiert, déi awer leider Gottes mat, wann ech mech richteg erënnere, jo, 53 géint 6 Stëmmen ofgeschmettert gouf, also och vun Ären DP-Deputéierten, wat mer wierklech leed gedoen huet, an deeër mir klipp a kloer d'EU-Kommissioun opgefuerdert hunn, all Initiativ a Richtung vun esou enger Tracing-App opzeginn. Et geet eis ëm de Schutz vu Privatsphär, de Respekt vu Beweegungs a Versammlungsfräiheet, vu Confidentialitéit och, well et geet keen u wie bei mir doheem ass, de Respekt vum Secret médical, net d'Stigmatiséierung vun an Diskriminéierung vu kranke Leit. Fir eis ass esou eng App e Schrëtt, e klore Schrëtt an en totalitären Iwwerwaachungsstaat, dee mir net matmaachen. Ech hunn eng Fro un de Xavier Bettel, Wéi gesitt Dir d'Gefor, wann esou eng App géif agefouert ginn, duerch Hacking, sief et duerch friem Staaten oder sief et duerch Firmen, déi kommerziell Interêten hunn? Mir als adr jiddefalls wäerten eis vehement mat allen eis zur Verfügung stehende Mëttele géint esou eng App wieren. Wéi de Kolleeg Guy Arendt ganz richteg gesot huet, sinn an Däitschland net emol 20 Prozent vun de Bierger, déi esou eng Spionage-App benotzen. An hei riskéiere mer genau dee selwechten Effet pervers wéi dee vun dem a mengen Aen nach ëmmer onsägleche Gesetz iwwer d'Zwangsaweisung an d'Zwangsquarantän. Nämlech well ech riskéieren, datt meng Frënn a meng Famill esou eng Mesure mussen erleiden, loossen ech mech net testen. Ech hunn dat hei ugekënnegt an d'Realitéit gëtt mer Recht, genau dowéinst sinn esou wéineg Leit, déi sech teste loossen, in fine. An hei ass genau dat selwecht, déi App hei wäert vun enger Majoritéit vu Leit, well d'Majoritéit vum Vollek si keng Schof, net benotzt ginn. A mir als adr ruffen, wann dat néideg ass, zum Boykott vun esou enger Saach op. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här.